Pamiarsa, lokakarya Barungan Selonding khas Bebandem miwah tenganan Pegringsingan Karangasem ngedautin manah pengunjung Pesta Kesenian Bali magenah ring Kalangan Angsoka. Ngrauhin narawakya tunggal, founder Komunitas Selonding Bali Aga, I Wayan Pande Widiana maosang, lokakarya tios nyobiahang indik kapurwan miwah tata cara nyuarang gamelan selonding taler madaging sesolahan penabuh muda saking Komunitas Selonding Bali Aga. Gamelan selonding inggih punika piranti musik tradisional Bali sane kapingitang tur madue nilai religius sane ageng. Gamelan puniki ketanyane kasuarang ring pamargin upacara-upacara keagamaan miwah adat. Lokakarya gamelan selonding PKB wantah pinaka pangupaya ring sajeroning nglestariang miwah nglimbakang budaya Bali. Tetujonnyane antuk nincapang pangruhan kramane ngeninin gamelan selonding, sapisanan nyarengang krama antuk nglestariang seni miwah budaya, saha nyobiahang gamelan selonding majeng wisatawan tur maning kramane. Lokakarya puniki nyayubin indik panyuluhan kapurwan, filosofi miwah tata cara nyuarang gamelan selonding, saha kasolahang gamelan selonding olih pamilet lokakarya, kalanturang pabligbagan sareng narawakya. Manut founder Komunitas Selonding Bali Aga, I Wayan Pande Widiana, pinaka narawakya ring lokakarya inucap, ritepengan mangkin dane nyobiahang indik kalih gaya selonding Bebandem Karangasem. Anutin manuskrip, gamelan selonding sampun wenten duk abad 11, sane kaanggen dados piranti ring upacara adat. Pamekas ring desa Bali kuno, selonding pinaka pralingga utawi pratima sane dahat kasinggihang tur dados simbol suci saking desa inucap. Ya, kita sendiri di Karangasem sebagai pewaris tradisi selonding ini memposisikan selonding itu bukan hanya sekedar gamelan saja, karena selonding itu adalah simbol suci spirit kami di Karangasem. Jadi selonding itu bukan hanya benda yang dimainkan, tapi itu adalah suatu benda yang kami sucikan untuk kita hormati dalam suatu ritus tradisi keagamaan yang ada di Karangasem. Pada kesempatan ini kita membawa dua gaya, yaitu selonding gaya tenganan dan selonding gaya bebandem. Sebenarnya di Karangasem sendiri itu banyak sekali ada gaya selonding. Itu di setiap-setiap desa memiliki gaya-gaya tertentu. Nah, pada kesempatan ini kita ingin memberikan, apa namanya, edukasi ke masyarakat umum bahwa selonding di Karangasem tidak hanya ada satu gaya saja. Itu juga ada berbagai gaya yang patut untuk kita ketahui dan untuk pelajari nanti ke depannya. Malarapan lokakarya puniki, kaaptiang gamelan selonding setata lestari tur nglimbak mangdane nenten matilar saking budaya Bali. Ari Wiratmaja, Bali TV.